Ksolok no dame Na'i Jesus nian ba maluk timoroan sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Imi telespetadores GMTV no Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 666. Iha biban ida-ne'e ita hakarak reflete uitoan kona-ba mizerikórdia. Ne'ebé mak ita foti husi Evanjellu domingu, kintu domingu, tempu Kuarezma nian, ne'ebé mak Kuarezma ida ita tama daudaun ba, iha biban Jubileu da Esperança nian. Evanjellu haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus sa'e ba foho Oliveiras. Maibé rai foin maus de'it, nia mosu fali iha templu. Tan povu tomak hakbesik nia, nia tuur hodi hahú hanorin sira. Ema eskrivun no farizeu sira lori mai Jesus feto ida ema toman halo sala ho mane seluk. Sira tau feto ne'e iha ema hotu nia oin, hodi dehan ba Jesus: Mestre, ema toman feto ne'e halo sala ho mane seluk. Tuir lei, Moisés haruka ami tuda mate feto sira ne'ebé hahalok hanesan ne'e. Ó dehan sá loos? Sira husu hanesan ne'e atu tau hani ba Jesus, atu nune'e sira bele hetan lia ruma hasoru nia. Maibé Jesus hakru'uk hodi hakerek iha ai ho nia liman-fuan. Tan sira litik nafatin nia, Jesus hamriik hodi dehan ba sira: Imi ida ne'ebé la iha sala, bele kaer fatuk ida hodi tuda feto ne'e. Jesus hakru'uk fali hodi hakerek nafatin iha rai. Maibé rona tiha liafuan hirak ne'e, sira ida-idak sai daudaun hahú husi katuas sira. Jesus hela mesak ho feto ne'e, ne'ebé hamriik hela iha nia fatin. Jesus hamriik mai, dehan ba feto ne'e: Sira iha ne'ebé hotu? Ema ida la halo aat ba ó? Feto hatán: La iha ema ida, Na'i. Jesus dehan ba nia: Ha'u mós la fó kastigu ba ó. La'o ó-nian bá, hodi ohin ba oin keta halo sala tan. Ha'u maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu, ami hahi'i Ita. Maluk doben sira, iha tema ida ne'ebé mak ohin ita reflete kona-ba mizerikórdia Na'i Maromak nian. Evanjellu ka pasajen Evanjellu ida ohin nian manifesta Jesus ninia kompaixaun ida ne'ebé mak profundu. Jesus ninia perdaun ida ne'ebé mak rohan-laek. Jesus intervein realidade feto ida ne'ebé mak vulneravel tebes. Feto sala-na'in ida ne'ebé mak ema kaer toman, iha ita-nia linguajen modernu ne'ebé mak ita uza linguajen Indonézia nian, dehan selingkuh. Katak ita-nia linguajen Tetun ka Portugés nian dehan infidelidade. Feto ne'e bá moris hamutuk ho mane seluk. Perselingkuhan, infidelidade husi parte feto ne'e. Feto ne'e moris iha situasaun pekaminoza ida, situasaun sala ida. Nia vulneravel. Saida mak Jesus halo ba nia? Jesus buka atu proteje feto vulneravel ne'e. I Jesus mós dezafia, provoka sira ne'ebé mak sente di'ak liu, moos liu, santu liu, moris di'ak liu. Kompara ho feto ne'e. Jesus hanoin feto ne'e. Jesus liafuan mizerikórdia, ka ita-nia lian Tetun karik ita bele dehan laran-luak, e laran-maus. Maibé tanba mizerikórdia ninia raiz palavra ne'e kórdia, katak fuan, ita mós bele dehan Jesus iha ninia fuan ida ne'ebé mak maus, fuan ida ne'ebé mak luak. Maibé fuan ida ne'ebé mak maus no luak, rohan-laek. Nia buka atu proteje, nia buka atu perdua. Iha parte seluk, sira ne'ebé mak sente santu liu, sira ne'ebé mak hanesan farizeu, eskrivun sira, sente santu liu, sente moos liu, sente di'ak liu, sira-nia moris organizadu loos, bá misa loroloron, hana'i hahi'i Na'i Maromak loroloron, iha sinagoga, iha templu, halo devosaun loroloron, sábadu-sábadu, domingu-domingu, tama grupu orante sira-ne'e oioin, mizerikórdia nian, ne'e Divina Mizerikórdia nian. Entaun sira hanesan mós ita balu mós iha Timor ne'e. Sente di'ak liu feto ida ne'ebé mak infiél ne'e. Sira-ninia maneira ida be atu estraga feto ne'e, kontra loos feto ninia dignidade hanesan feto. Kontra loos feto ninia an, ninia an ida, nia direitu ida defende an ne'e. Lori feto ne'e ba iha públika, julga feto ne'e, kondena feto ne'e iha públika. Katak tuir lei Moisés nian, ya, ami tenke tuda mate tiha ne'e. Ida-ne'e duni mak Jesus provoka sira, Jesus konvida sira atu hanoin fila fali kona-ba Na'i Maromak ida ne'ebé maka domin ba ema hotu-hotu rohan-laek. Inklui ba realidade feto ida vulneravel hanesan ne'e ne'e. Iha moris sala laran nian. Jesus hakarak proteje feto ne'e, i Jesus hakarak tulun sira atu reflete katak imi hotu-hotu ne'e Na'i Maromak bolu atu hetan perdaun husi Maromak nia mizerikórdia. Nune'e mós hanesan ita hotu. Pasajen ida ohin ne'e, Evanjellu ida ohin ne'e ko'alia mai ita mós atu hanorin ita natureza Jesus ninia ministériu. Katak importante ba Jesus mak ida-ne'e, grasa, perdaun nian. I bolu ita hotu-hotu atu halo buat ida bolu naran arrependimentu no hatama an ba transformasaun totál ida. I arrependimentu no transformasaun totál ne'e, ita halo mós tanba domin. No ita ho ita mak buka atu fasilita malu atu prosesu purifikasaun ita-nia kalabar nian ne'e la'o hamutuk. Iha ne'e Jesus bolu ita-nia atensaun. Sé mak la halo sala, santu loos, sente moos loos, sente di'ak loos, husi feto ida infiél ne'e, nia mak foti uluk fatuk tuda bá. Nein ida brani rekoñese katak hotu-hotu mesak sala-na'in. Entaun Jesus konvida ita, tanba hotu-hotu sala-na'in, husu grasa transformasaun nian, husu grasa arrependimentu profundu nian, atu la julga malu, atu la kondena malu, atu la dun malu. Furak tebetebes. Atu iha ita-nia moris liuliu períodu ida bolu naran Ano Jubileu da Esperança, atu ita hotu-hotu nia moris ho esperansa ida katak Jesus nia domin mai ita, Jesus nia mizerikórdia mai ita, atu salva, atu proteje, atu fó moris. Ho nune'e duni, maun-alin doben sira. Feto ne'e rasik Jesus dehan ba feto ne'e. Jesus la dehan katak buat hotu-hotu nia halo ne'e loos. Jesus la dehan hanesan ne'e, lae. Jesus nia sala. Maibé nia hetan perdaun. Tanba nia arrepende, Jesus dehan ba nia, ó buka atu arrepende ho maneira ida ne'ebé maka integradu, ho maneira ida ne'ebé mak profundu, rekoñese ó-nia salan sira. Iha última fraze ka liafuan ikus Evanjellu nian, Jesus dehan hanesan ne'e ba nia: Hori ohin ba oin, keta sala tan. Hori ohin ba oin, keta selingkuh tan. Hori ohin ba oin, ó keta infiél tan. Hadomi ó-nia la'en, hadomi ó-nia família, hadomi ó-nia moris hanesan feto, hanesan inan. Ida-ne'e mak Jesus ninia maneira ida be atu aproxima ita ho atu salvífiku. Simu ema nia realidade katak ema ne'e sala-na'in, maibé ema ne'e iha nafatin direitu, ema ne'e iha nafatin dignidade atu hetan salvasaun. No salvasaun ne'e, ba sira ne'ebé mak buka salvasaun ne'e, ba sira ne'ebé mak hein salvasaun ne'e ho fiar, ho esperansa, katak salvasaun iha, katak Maromak perdua, katak Maromak soi. Ita-nia moris iha mundu labele bazeia de'it ba lei be ita ema halo. Se bazeia de'it ba lei be ita ema halo, prontu, buat hotu-hotu remata hanesan be dehan katak hitam di atas putih. Buat ne'ebé mak ita hakerek, ita tenke banati ezatamente hanesan ne'ebá. Jesus konvida ita atu haree ba lei divina nian, lei domin nian. Ita husu grasa atu ita-nia moris banati tuir Jesus. Ita-nia moris proativu, ita-nia moris pro-amor, ita-nia moris pro-vida, ita-nia moris atu prodús salvasaun ba malu. Dezeju ba imi hotu domingu ida nakonu ho mizerikórdia. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.